بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо жо далилал, доказательствоялдалъун цо масъала чӀезабулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ хӀукму кьунин абун, кӀиго чияс цогидасдехун абунани, ниж кӀиялго гъоркье чӀарал ругин абун, дуе кьезе бугеб боцӀи, цо жо цогидав чиясда жиб тӀад бугеб, гьеб бецӀизе ниж кӀиялго гъоркьанин абун, дов чиясе бегьулин абун, гъо кӀиясдасанго кинабниги жинде нахье кьейин абун тӀалаб гьабизе. Амма цере арал гӀалимзабазул жамагӀаталъ абунин абун, гъос тӀалаб гьабилин абун, гьав кӀиявго чиясдасан, жив-живасдасан бащдаб нахьи дир кьейин абун, гьелде АзрагӀи абулев гӀалимчиги гьетӀанин абун. Гьединго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, гъоркье чӀараб жо бецӀизе, гьеб бецӀи жиб бикьулин абун, цояс абунани, цогидасдехун гамитӀадги ругеб мехалъ, рахьад багъарараб мехалъ, дуца дур къайи рахьдахъе рехейин абун, дунги гьаб гамида тӀад рекӀун ругел чагӀиги гьеб бецӀизе гъоркьчӀарал ругин абун, гьеб хӀакъикъияб гъоркьчӀей кколарин абун, гьелъул гӀаксалда гъов чиясдасан боцӀи хвезаби тӀалаб гьаби бугин абун маслахӀаталъе гӀоло, цинги гьеб маслахӀаталъ гъоб боцӀи гъол гъоркье чӀарал чагӀазда тӀад чи рикӀкӀун бецӀи гъозда тӀад бикьи тӀалаб гьабунин абун, гӀадамал гьеб маслахӀат гьабиялдаса лъутичӀого рукӀине. Гьединго нехеца абуна, рекъел маслахӀат гьаби бегьулин абун, жиндехун дагӀба балев вугев чи рекъарав вукӀингун цадахъ рекъел маслахӀат гьабизе гьеб бугин абун, рекъел маслахӀат жиб гьабулеб бугонани, жинде дагӀба балеб гуреб цогидаб жо кьеялде, гьелде абулин абун, данде хисун жо кьеялъул рекъел маслахӀат. Мисалги, нехеца бачана, дица дудехун рекъел маслахӀат гьабунайин абулеб буго дос, дуца жинде дагӀба балеб бугеб жоялдасан дуца гьаб ретӀел кьеялда, гьехие бича-хисиялъул хӀукму букӀунин абун. Амма жинде дагӀба балеб бугеб жоялъул цо бутӀаялда рекъел маслахӀат гьабулеб бугонани, гьеб нахьейлъунги батанани жинде дагӀба балеб бугеб жо, гьеб кколин абун вацӀцӀадавиялъул рекъел маслахӀат. Ай, гъосда тӀад бугеб нахьиялъул цо бутӀа кьеялда, ай, 500 гурущ кьеялда маслахӀат гьабулеб буго, гьелде абулин абун, вацӀцӀадавиялъул рекъел маслахӀатин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «فلو لم يقل المدعي أبرأت ذمتك لم يضر». Гьанже гъоз рекъел маслахӀат гьабуна, ай, дида тӀад бугеб 1000 гурущ нахьиялъул 500 гурущ кьеялда рекъел маслахӀат гьабуна дица. Гьанже гъос, дица дуда тӀад бугеб 500 гурущ, 500 гурущ гъос дихъа рекъел маслахӀат гьабун босулеб бугебхидал, 500 гурущ кьеялдаса дица мун вацӀцӀад гьавунайин абичӀонанани гьелъ зарал гьабуларила. Ай шартӀ гьечӀила рекъел маслахӀат гьабулаго, гъодинан дица мун вацӀцӀад гьавунайин аби гьеб шартӀ гьечӀела, гъодинан абичӀонаниги бегьулила рекъел маслахӀат гьабизе. ويلغو الصلح حيث لا حجة للمدعي مع الإنكار أو السكوت من المدعى عليه. Гьанже дица цо чиясул кодо гьаб тӀехьги букӀун, дагӀба бананани, гьаб тӀехь дир жо бугин абун, гьанже рекъел маслахӀат гьабунани гъос инкар гьабигун цадахъ, яги вуцӀцӀун чӀейгун цадахъ, дица дагӀба балеб букӀана гъов чиясдехун гьаб тӀехь дир бугин абун. Гьанже гъос инкар гьабулеб буго, горила дур тӀехь гьабин абун. Гъодинан инкар гьабигун цадахъ рекъел маслахӀат гьабунани, дир дагӀба балев чиясул хӀужа, доказательствоги гьечӀонани тӀехь дир букӀиналъе, кӀиго нугӀ яги бихьинав чи кӀиго чӀужугӀадангун цадахъ, гьединал нугӀзал гьечӀонани, дир дагӀба балев чиясул гъов инкаралда чӀунги вукӀун, рекъел маслахӀат гьабунани гьеб гӀадада холила. Яги гъов жиндехун дагӀба балев чи вуцӀцӀун чӀейгун цадахъ рекъел маслахӀат гьабунани, гьеб мехалъги гьеб гӀадада холила. Рекъел маслахӀат бегьизе ккананани дица гъосдехун дагӀба балаго, гьаб тӀехь дир жо бугин абун, гьеб мехалъ гъов мукӀурлъизеги мукӀурлъун рекъел маслахӀат гьабизе кколила. فلا يصح الصلح على الإنكار وإن فرض صدق المدعي خلافا للأئمة الثلاثة. Цинги бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница рекъел маслахӀат гьабизе, гъов жиндехун дагӀба балугев чи инкаралдаги вукӀун. Дос абулеб буго диде гьаб тӀехь дургорин абун, гъодинан инкаралдаги вукӀун. Дос инкаралда гъоб рекъел маслахӀат гьабунанани, гьеб рекъел маслахӀат малъуларила, гъоб мукӀурлъиялдалъун гьабизе кколела рекъел маслахӀат. Нехеца допускать гьабунанигицинила, биччан танигицинила, гъов тӀехь дир бугин абун, дагӀба балев чи витӀухъав вугин абун нехеца биччан таниги, биччан телила нехеца, гъов тӀехь дир бугин абун дагӀба балев вугев чи, гъов витӀухъав вугин абун нехеца биччан танигицин, гъов жинде дагӀба балев вугев чи, гъос инкар гьабиялда рекъел маслахӀат гьабунани, гьеб бегьуларила рекъел маслахӀат. Амма имам ШафигӀияв гурев, хутӀарав имам Малик вукӀа, имам АхӀмад вукӀа, имам Абу ХӀанифа вукӀа, гьел лъабавго имамасул гӀаксалдила. Гьез абулеб буго, гъодинан инкаралда яги гъов вуцӀцӀун чӀеялда рекъел маслахӀат гьабунанани, гьаб тӀехь дир бугин абун дица дагӀба бараб мехалъ, жинде дагӀба балев вугев чи инкаралда яги вуцӀцӀун чӀеялда рекъел маслахӀат гьабунанани, гьеб мехалъ бегьулин абулеб буго лъабавго имамас, имам ШафигӀияв хутӀизегӀан. نعم، يجوز للمدعي المحق أن يأخذ ما بذل له في الصلح على الإنكار. Уела, битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хӀакъав, ай витӀухъав, жинца гьаб тӀехь жиндир бугин абун дагӀба балев чиясе бегьулела, гъов жиндехун дагӀба балев вугев чияс жиндие кьураб жо, гъос босе бегьулела рекъел маслахӀат гьабулаго. Ай гъов дандияс инкар гьабуна, хадусан рекъел маслахӀат гьабураб мехалъ, гъос кьураб жо дагӀба балев вугев чиясе босизе бегьулел. ثم إن وقع بغير مدعى به كان ظافرا وسيأتي حكم الظفر. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб рекъел маслахӀат гьабунанани, ккананани, жиндехун дагӀба балеб бугеб гореб жоялдалъун, жиндирго боцӀиялда гъос кверщел гьабулела, кверщел гьабулевлъун вукӀунела гъов. Ай, рекъел маслахӀат гьаби букӀунин абуна нехеца, дагӀба балеб гореб жо кьеялда рекъел маслахӀат гьабулеб бугонани, ай, дица дудехун рекъел маслахӀат гьабуна, дуца дагӀба балеб жоялдасан гьаб ретӀел кьеялдайин абун. Гъос гъолда кверщел гьабулела. Ай, жинца дагӀба балев вукӀарав чияс жиндир боцӀи гьаб бугин абун, гъосие гъоб кьунахъа, гъов жиндехун дагӀба балев вугев чияс горин абун инкаралдаги чӀун хадусан гъосие гъоб гъосул боцӀи кьунанани, рекъел маслахӀат гьабун, гьеб мехалъ гъос гъолда кверщел гьабулела. Дун гьечӀин абун чӀолев вуго. Цинги рекъел маслахӀат гьабулев вуго инкаралда, гьединан инкаралда рекъел маслахӀат гьабураб мехалъ гьечӀинги абун, хадусан рекъел маслахӀат гьабураб мехалъ, гъов чияс гъов жиндие кьураб жоялда кверщел гьабулевлъун гъов вукӀунела, кверщел гьабиялъул магӀна дагьаб нахъа нехее бачӀине бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай дагӀбаялъулги нугӀзазулги бицунеб бетӀералда бачӀине бугила. Ай цо чиясе бегьулин абун бачӀине бугила гъоба, жиндаго яги цогидасда хӀинкъулев гьечӀонанани, живго жиндаго чӀун, гъо жинда тӀад налъи бугев чияс, асие налъи кьезе буго, кьоларин абун чӀолев вуго гъов, инкаралда чӀолев вуго, мисалалъе босун. Фитнаялде хӀинкъулев гьечӀонани, жиндие зарал ккелин абун хӀинкъулев гьечӀонани, живго жиндаго чӀун гьагъав чиясе гъоб боцӀи босизе бегьула жиндирго. Гьединан гьеб бакӀалда нехее бачӀине бугила гъос гъолда кверщел гьабулин абун, гьаб бакӀалдаги, дагӀба бала гореб жо кьеялда рекъел-маслахӀат гьабулеб бугонани, ай, дица дудехун рекъел-маслахӀат гьабуна, дуца дагӀба балеб жоялдасан гьаб ретӀел кьеялдайин абун. Гъос гъолда кверщел гьабулила, гъов гъолда бетӀергьанлъун вукӀунила, жинца дагӀба балеб жиндир боцӀиялда, ай гъов витӀаравлъидал вугев жиндир боцӀи гьаб бугин абун, ретӀелги кьун, гъоб дагӀба балеб бугеб жо кьеялда рекъел-маслахӀат гьабуна. Гьеб мехалъ гьелда кверщел гьабулевлъун гъов вукӀунила. فرع: يحرم على كل أحد غرس شجر في شارع ولو لعموم النفع للمسلمين. Нехеца гьабсагӀат цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. ХӀарамаб бугила жив-жив чиясе, жинца нухаб гъойтӀ бекьизе хӀарамаб бугила. Гъоб гъойтӀ бусурбабазе пайда гӀаммаб куцалда букӀине абун, киналго бусурбабазе пайда букӀине абун, гъос гъойтӀ бекьулеб бугонанигицин нухаб гьеб бекьизе хӀарамаб бугила. كبناء دكة وإن لم يضر فيه ولو لذلك أيضا. Гъоб нухаб тӀад борхатаб жоги гьабун, тӀох жиндир бугеб скамейка гӀадинаб жо базе хӀарамаб бугеб гӀадинан, гьеб скамейка баялъ зарал гьабулеб гьечӀонанигицин нухаб, гӀаммаб бусурбабазе пайда букӀине абун балеб бугонанигицин гъоб скамейка тӀад тӀох бугеб. Гьеб скамейка базе хӀарамаб бугеб гӀадинан, гьединго гӀаммаб бусурбабазе пайда букӀине абун, гьединан гъойтӀ нухаб бекьизеги хӀарамаб бугила. وإن انتفى الضرر حالا أو كانت الدكة بفناء داره. Гъоб нухаб, гъоб скамейка нухаб базе жинда тӀад тӀох бугеб, гъоб базе хӀарамаб бугила, гъолъул сразуго зарал гьечӀонанигицин, гьабсагӀат гъолъул зарал гьечӀонанигицин гъоб базе хӀарамаб бугила. Яги гъоб скамейка жинда тӀад тӀох бугеб, жиндир рукъалъул кӀалтӀа цебехун гъос гъоб балеб бугонанигицин хӀарамаб бугила. ويحل الغرس بالمسجد للمسلمين أو ليصرف ريعه له بل يكره. ГъойтӀ бекьизе хӀалалаб бугила машкӀидалда бусурбабазе пайда букӀине, пайдаялъе гӀолойин абун. Яги гъойтӀ бекьизе хӀалалаб бугила машкӀидалда, гъоб гъойтӀалдасан бачӀараб доход машкӀидалъе буссинабизе абун. Гьединан бекьизе бегьулила, амма гьединан бусурбабазе пайдаялъе гӀоло абун, машкӀидалъе гъолъул бачӀараб доход буссинабизе абун, гьединан машкӀидалда гъойтӀ бекьизе карагьатаб букӀингун цадахъ хӀалалаб бугила, бусурбабазе пайдаялъе гӀоло абун, яги гъоб гъойтӀалдасан бачӀараб доход буссинабизе машкӀидалъе абун, гьединан гъойтӀ бекьизе карагьатаб букӀингун цадахъ хӀалалаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нилъ хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.